At booking kakatampe kamanyaman na Lutong Kapampangan, Madam Sabrina Lutong Kapampangan. Please like and follow our page. At syempre palagi ko pong order ya uling ela po, sayang rin kaya kayong budget, sulit na sulit. Mura na kang Madam Sabrina. Thank you guys. Hanggang Kapampangan po. Nung magpaluto kayo man, kung pamanga naman yaman. O yan, yung Lutong Kapampangan by Ma'am Sabrina. Kaya mo po king San Pablo, Santana. PM is the key. Lawin niya po yung page na. Yang gamburi yung luto. Agluto yan dragon o nung nanong buri yung paluto. Siguradong iluto na yan. Kung ganang Kapampangan, mo Kapampangan, basi Katagalugan po. Tanda na niya po, basat lutong Kapampangan, nas ng kanyaman po, talagang malinamnam. Basat lutong Kapampangan, tanggilagan tayo po. Basat gini po Pampanga, basi nanong klaseng luto, alot na po ni Kapampangan po. Kaya lalong yung dapat luto, luluturan. Po, lutong Kapampangan, tanggilagan tayo po, follow, like and share po. Po, Romic TV po, Dos Paligaros, the Pampanga's finest singing comedian. Salamat po at mabuhay. Sabrina Cortez, Lutong Kapampangan. Yan po yung Marisa David, kaya lang yan. Gagalis Corner and the Marites. Lutong Kapampangan, manyaman ang pangan by Sabrina Cortez. Tara. Hello? Hello. So much, Madam Sabrina, Lutong Kapampangan. Thank you. Thank you, Lutong Thank Kapampangan. you. Oh, Ma'am Sabrina. Yan ko lang yung order ni kay Lutong Kapampangan. Siguradong manyaman. So kami Kenny San Pablo, Santa Ana, Pampanga. Kang Madam Sabrina, Lutong Kapampangan. Kenny, mabitaw. Alin, mabitaw. Kala ko pala followers natin. Thank you po. Happy po yun eh. Opo. Thank you po, thank you. Ako na bala. Thank you. Labot mo rin sa Bombay. Ng kwit kay Belo. Kapampangan, Sabrina Cortez. Ingat palagi. Shoutout! Lutong Kapampangan, manyaman ang pangan. Lutong Kapampangan, manyaman. Lutong Kapampangan. Nabesi kaya kayo pa yung mga. Okay, thank you so much. Shoutout po kay Lutong Kapampangan, impya ka man yaman ang ulam. May Joseph, ika na akong most option. Thank you so much, Sabrina Cortez, Lutong Kapampangan, manyaman so for Lutong Kapampangan, I love you, please. Bawi, suportan. Alpin nyo lang, suway-bayan, nag-share nyo yan. Shoutout, Ma'am Sabrina Cortez. Sir Jerome, happy birthday. Lutong Kapampangan, solid ka niya, ma'am. Kalapit sa paning-balayon eh. Sabi siya kayo magsisi affordable. Lumbalo ko muna yung harang ko niya. Ang Lutong Kapampangan or Sabrina Cortez. Ayan, umpisa kayo mag-order. O, sabi-sabi tayo mo, happy birthday kayo. 3, 2, 1. Happy birthday, Jerome! Yay! Happy birthday. Para kang karing tagay, Skaler. O, sige, katataya po. Sige, last song. Kay ba? Cap Soriano, sorry. Cap Soriano, I love you. Ako pala yung Maricel. Cap Soriano, para po kay Yini, para ka Ang Lutong Kapampangan, impya ka man yaman ang pangan kay King Pampanga. Ayun guys, based Sabrina Cortez. Kanina ng anak na niya. Shoutout po Kapampangan. Thank you, Lutong Kapampangan! Manyaman! Kompleto ing hapagkainan pa che alang. Lutong Kapampangan! Lutong Kapampangan. Kaya kayo kay Lutong Kapampangan naman yaman. O yan po, tatamkay ni nga balitang Kapampangan, Lutong Kapampangan by Sabrina M. Yan kay nga San Pablo, Santana, Pampanga. Po, uling mag-birthday mother nga ni. Kailangan manyaman yung pamanga na talaga namang iandata mo.
Ini, tinayo tapa mo po Santana, ne? Igya katamong pagmaragula, lutong Kapampangan. Ganyan po. Lutong Kapampangan, manyaman, manyaman! Kumusta ko po, Sabrina? Lutong Kapampangan. Lutong Kapampangan by Sabrina Cortez, manyaman! Kompleto yung pagkainan, patse, alang lutong Kapampangan. Yaman. Ready? Lutong Kapampangan, manyaman, manyaman! Hello, Soy! This is Buboy Kabulakboy. Buri kaya mo pong i-shoutout. The person behind na ning Lutong Kapampangan, dakal salamat yung pamag-support. At sana po, soon, very, very soon, at in the future, sana po atak mo ko na rin mga nyaman mong pamangan. Thank you, Soy. Ayan na, follow Yedin and support Lutong Kapampangan. Thank you, Soy. See you soon. Mwah! Kapampangan! Thank you. Salamat po. Noy, kaya saan yun yung Jollibee, ha? Totoo. Ano? Lutong Kapampangan. Thank you po, kayong manyaman na food. Salamat. Shout out to Lutong Kapampangan. Thank you so much. At kang Lutong Kapampangan.